Takussavarput. Edvard, qanoq assorortitaassanersoq. Qungujulaallattaasarnermut. Ai, sisooriartuleraluarpormi. Ja, ja. Assorortilaavissorpaa. Suu, assorortariaqarpoq uani. Suu. Assaa. Unammisaat aamma assororluaraluaqaaq. Suu. Ernersiip. Taamaappoq. Timaa amuleraluaraanni. Suu. Pussuginnermini. Eqitserinnermini. Eqitserinnermini, aap. Pussui ukua inussasut nuui. Aap. Aana. Aamma. Suu. Timaatuppoq. Aap. Kisianni tigummilluaraluaqaaq. Ilaana. Assorujussuaq. Suu. Tassa niviallaqqissinnaalluni paaseriaramiuk Edvard Kruse. Aap. Niviallakkami tigummialluataartorujussuuvoq. Ukua aamma pissanganarsinnaaqisut aajuku. Aap. Aqqaluaq Geisler. Ja. Aammalu Peter Qujaukitsoq Perry. Aqqaluaq aamma nukittuukasiugami. Suu, Peter assoruuvissortariaqarpoq uani. Aap. Aamma qungujulaannguarput suli taakku Peter. Aap. Assorortissanera takussavarput. Taakku qungujulaaginnarpoq Peter. Talerpimmi Peter. Assut. Ajugaavoq. Piareersarluarsimasorujussuuvoq. Assut, Peter suu. Qujaukitsoq Perry. Aqqaluaq kisianni suli ingerlaqqissinnaavoq. Suu, taamaappoq. Saamik. Tassa Peter marloriarluni ajugaavoq. Taava unammisussanut tulliupput Andreas Johansen Tasiilaq unammissallugu Qasiaq Lange Ikerasak. Qasiaq Saamerlermiippoq, Anda Talerperlermi. Tassa aamma tamarmik assagissukasiupput. Suu. Tigummilluataartorujuugaat. Aap. Unamminermini siullerni. Aap. Ukua arnat. Utoqqasaani soorlu bronzenniuttut. Aap. Takusinnaavugut Pia E. Fleischer Nuuk unammissallugu Vera Christensen Ikerasak bronzenniuttut. Angutit suli kvartfinale angunngimmassuk taakku minnanniunnermut tallimmata. Ila. Saaqqaalaaginnarpagut. Aap. Pia Talerperlermi ajugaavoq. Pia aamma ukiorpassuarni arnani nukersuunnerni unammilluartartut ilagilluinnarpaat. Aap. Taava saamimmik maannakkut unammisussanngorput. Tassa Piakkut Pia Nuumminngaanneersuuvoq, Vera Christensen Ikerasammeersuulluni. Taamaasilluni arnani utoqqasaanit nummer 3-nngorpoq, Pia E. Fleischer Nuuk. Nummer 4-nngorlunilu Vera Christensen Ikerasak. Maanngaanniit pilluaqquagut. Arnani utoqqasaani finalertussat tassaapput Maria Ringsted Nuummiit unammissallugu Regina Tobiassen Qaarsumiit. Uku unammisut takoqqaalaarallartigit. Qasiaq. Anda Andreas Johansen. Ja. Saamimmik ajugaavoq. Taamaasilluni tassa Anda. Ingerlaqqippoq, ila. Anda ingerlaqqippoq. Taava arnani utoqqasaani pissartanngorniuttut finalertut isiginnaassavagut. Maria Ringsted talerpianiittut qernertunik atisaqarpoq, unammissallugu Regina Tobiassen Qaarsuniit qorsorpaluttumik kiatilik. Kiateeralik. Aarluarpata. Qaarsormiut. Ja. Regine Tobiassen. Tobiassen. Talerpimmik ajugaavoq, timaatulersorlu, tigummilluarallartillugu. Suu. Ata. Nalingeeqaat. Aap. Saamimmik. Nukittoqaat aamma taakku tamarmik. Suu. Tassa Regina 63-inik ukioqalertussaaq ukioq manna. Tassa. Utoqqasaannguareeraqaluni tassa. Pissartanngorpoq. Regina Tobiassen. Ukiunngooq kisitsisaannaammata. Ilaa, taamaappoq. Taamaasilluni Regina Tobiassen Qaarsuniit pissartanngorpoq. Normu 2-nngorluni Maria Ringsted Nuumminngaanniit. Angutit unammineranni Tittu Wiele. Ingerlaqqippoq Saqqa Mikaelsen ajugaaffigalugu. Tittu talerpik ajugaavaa. Talerpik ajugaavaa, suu, saamimmeertussaapput. Suu. Saqqa Mikaelsen Qaqortoq, Tittu Wiele Ilulissat. Regina 60-it sinnereeraluarlugit suli qanormuna, assororluarsinnaasupajuuvoq. Suu. Tittu Wiele timaatummat ajugaatinneqarpoq. Taava uku ajorsarneq aqqusaarlugu ingerlaqqinnikuusut unamminerat aqqusaaqqaalaassavarput. Erneq Zeeb Qaarsuniit unammissallugu Aqqalu Pivaat Tasiilamiit. Qanormaa pussuginngilaq kisianni qanoq. Eqitserippoq. Eqitserippoq. Erneq assut eqitserikkami pissanganarpoq una qanoq issanersoq. Iivarti amuleraani iperanngivikkamiuk ilaa. Aap. Eqitserissusaa tassani takuneqarsinnaavoq. Aamma maani killikkiartornerminni assoroornikooqaat taamaattumik assaat qusiartulersimassappata aamma taanna tupinnarpallaarnavianngilaq. Suu. Sungiusarluarsimassuseq maannakkut apeqqutaalermat. Angutit utoqqasaat amerlanngikkaluarlutik aamma. Aap. Eqitarnissaminnut maannakkut piareersarput. Aap. Aajunali talerpimmik. Unamminerat Erneq Zeeb qorsorpaluttumik kiateqarpoq. Aqqalu Pivaat Tasiilameersoq taartumik kiateqarluni. Tamarmik tigummilluaqaat. Ai. Ai, ala. Erneq akersuullualaavissorpoq. Suu, sisooriartulaaleraluarpoq. Suu. Aqqalu Pivaat tigummiaava. Aap. Taamaattorli Ernip iperaqqaarlugu. Aap. Imaluunniit sapangeqqaarlugu. Saamik piareersarfigivaat. Taava uani ajugaasup unammiumaarpaa Aqqaluaq Geisler imaluunniit Ernitsiaq Amussen. Aap. Pissanganartorujussuarmik angutit inersimasut killippugut aasiit. Suu. Naligiiffiusut, ingerlaqqinniuffiusut, tassa maassagamik maannamiit uku ajorsartut ingerlaneranni ajorsartoq peertarluni. Ai. Erneq assorulaavissorpoq. Suu. Nillianertalerlugu. Aajuna aamma Pivaap tigummiavai suanullu piliivissoq. Suu. Ernip iperarpaa. Ala, Aqqalu Pivaat ingerlaqqippoq. Aap. Taavalu unammilerput Aqqaluaq Geisler. Aqqaluaq isaruaqarpoq. Unammiligaa tassaavoq Ernitsiaq Amussen. Ernitsiaq Amussen Ikerasamminngaanneersoq. Aap. Tigulluartagaalariarlugu. Ai. Aqqaluap amulertorpaa imaluunniit timaatummat. Aap. Suli tigummigaluaraa ajugaatinneqarpoq. Suu. Ernitsiaq Amussen. Ikerasak unammivaa. Aqqaluaq Geisler ingerlaqqippoq. Maannali tulliullutik unammissapput Qasiaq Lange Ikerasak unammiumaarlugu Niels Jørgen Sigurdsen aamma Ikerasak. Sungiusaasoqatigiit imminnut unammissapput. Naap. Kinamigooq sungiusaasuuneq Grand Master. Aap. Tassa Ikerasammiut. Suu. Sungiusaasui. Aamma angusarissaartitseqaat. Suu, assut. Namminneq unammeqataaniarlutillu kisianni tassa unammiartortitatik piareersartilluarsimavaat. Suu. Timersortarfeqanngillat. Aap. Atuarfiup pineeraani taamaallaat sungiusartarput. Qasiap tigummilluataartupilorujussuuaa. Suu. Taava takuarput Eqitaq illuanut saanneqarpoq. Aap. Aappassaaneernissamut taamaasillutik tigummivik ataaseq assigiimmik tigumminagu tamarmik illugiimmik tigumminiassagamikku. Suu. Sungiusarnermi kinamita ajugaasarpa ilaa? Ilaa. Saamimmik Niels Jørgen Sigurdsen Niisi. Aap. Ajugaavoq. Taamaalilluni makitsisoqarneratigut pingajussaanneertariaqalerlutik. Aap. Niels Jørgen soorlu makitsinermi ajugaasoq. Saamik. Unammisutiginiarpasippaa ajugaasutigisani. Aap. Qasiaq ajugaavoq, naligeeqqaalli tamarmik. Suu. Sisooriartortippaat. Aap. Qasiap aamma tigummiaava aajuna sisooriartulaaleraluarpoq. Suu. Ala. Taava tulliullutik unammissapput Saqqa Mikaelsen Qaqortoq unammissallugu Minik Møller Platou Nuuk. Taakku ajugaasuat Qasiamut unammiumaarput. Aap. Saqqa Mikaelsen Qaqortuminngaanneersuuvoq, Minik Møller Platou Nuumminngaanneerluni. Minik Møller Platou talerpimmik ajugaavoq. Sisualaaminnguaraluarpoq kisianni tigummilluarpaa. Suu. Naugginaju. Minitoorlugu naugginaju. Minik. Tassa Minik Møller Platou ingerlaqqippoq. Tulliullutik unammissapput Aqqaluaq Geisler Ilulissaninngaanneersoq, unammissavaa Aqqalu Pivaat Tasiilaq. Aamma taakku naligeeriaannaapput. Suu. Soorlumi assorortoqarniarpoq. Aap. Tassa Aqqalu Pivaat Tasiilameersoq saamerlermiippoq taartunik atortoq. Aqqaluaq Geisler Ilulissarmioq talerpiata tungaani qorsummik kiateeraqarluni. Aqqaluaq aatsaat inersimasunut nammeqataavoq. Aap. Talerpimmik Aqqaluaq Geisler ajugaavoq. Aap. Aqqalu Pivaat qungujulaaginnaramiliuna. Suu. Aamma Aqqaluaq nukittuukasiugami. Eqqillit timersuutaanni tassani nunatsinni aallartitaanikuuvoq. Saamimmik. Aamma nikingassuk ersarissunik. Joo, tassani. Taamaappoq. Tulliullutik unammilerput Minik Møller Platou Nuumminngaanniit unammissallugu Qasiaq Lange Ikerasak. Taava angutini inersimasuni tassa kvartfinale angulerparput, anguliivipparput. Massakkut kvartfinalemi angunniuttut isiginnaarpagut. Aap. Tamarmik aamma ingerlalluataaqaat, Qasiaq aamma ippassaq qiterlerminnermi ingerlalluataartorujussuugami. Suu, ilumut. Ullumikkut aamma eqitami killiffia ajunngitsorujussuuvoq. Suu. Aammalu Minik. Taamaappoq. Ai, tassa. Aap, Minik Møller Platou. Talerpimmik ajugaavoq. Assooraluaqaaq. Suu. Qasiaq Lange. Tigulluartitaalaariarlugu. Saamimmik. Aamma Minik Møller Platou ajugaalluni ingerlaqqippoq. Aap. Taamaasilluni kvartfinalemi unamminerit siulliat isiginnaassavarput. Unammissapput Edvard Kruse Qaarsut, unammissallugu Qaanaameersoq Peter Qujaukitsoq Peary. Tassa pissanganarnialeqaat. Ila. Tamarmik qungujulaaginnassanerput. Suu. Iivarti qanormaa qanoq periarfissaqassava? Tassa ajorsariataassagaluaruni arlaat uku suli periarfissaqarput kvartfinale. Aap, aap, tassa ajorsartinneqaratik uku ingerlaqqittuugami. Taamaattumik suli periarfissaqaqqikkumaarpoq. Finalemi ajorsartuat. Suu. Aallartipput. Peter. Aamma Peter. Massakkulli. Assooraluaqaaq. Suu. Iivarti kisianni. Suu. Peter. Kisianni sisooriartortuulaarpoq Peter Qujaukitsoq Peary. Aap, aap. Saamik allaaneroriataarsinnaavoq. Taamaappoq. Talerpimmi Peter ajugaavoq, massakkut saamerlermi unammilerput. Assiliisoq qiviarlugu. Ei. Imminut tatigilluinnaqqissaaraanni aatsaat taamaasoqarsinnaavoq. Suu, taama. Unammissaq taama kittutigisoq. Taamaappoq. Taamaasilluni Peter ingerlaqqippoq. Massakkut unammissapput. Iivarti kisianni aamma suli ingerlaqqikkumaarpoq. Ilaana. Minik Møller Platoumut unammissaaq unamminermi tulliani. Aap. Andreas Johansen. Taava maannakkut Tito Vila. Aammalu Andreas Johansen. Tassa. Ajugaasuata Peter Qujaukitsoq Peary. Aap. Unammiumaarpaa. Aap. Ei. Taava taakku ajorsartuata Aqqaluaq Geisler unammissallugu. Aap. Soorlumi uku naligiittorujussuusut aamma. Suu. Assut anerseqqilaarpaat. Assorujussuaq aamma malunnarpoq Peter eqitami sungiusarluarsimasoq. Suu. Imminut upperilluinnarpasippoq. Assut imminut upperisupilorujussuuvoq. Unamminermi taama pingaaruteqartigisumik assiliisoq qiviarlugu qungujulasumik aatsaat takunngilara. Suu, unammisaalu Iivarti imaannaanngitsupilussuulluni. Suu. Andreas Johansen. Andreas Johansen talerpimmik ajugaavoq. Tassa aamma eqitserip. Ilaa assut. Assoruallappasippallaanngilaq. Massakkulli saamimmik Tittu teqqiaqarpoq. Ajorsartuat suli periarfissaqarpoq. Ilaanni. Kisianni ajorsartuutut ajugaasullu tamarmik maannakkut ajornanngitsunik naapitassaarupput. Suu. Tassa unammisassaarupput. Taamaappoq. Taamaattumik ajorsartutut ajugaasutulluunniit ingerlaqqikkaanni suli imaannaanngitsorujuuvoq. Taamaappoq. Angutit utoqqasaat paani aappaani tassa bronzennanniuttussat aallartittussaapput. Tassani bronzennanniunnermi unammissapput Ole Tobiassen Qaarsut unammissallugu Qasigiannguaneersoq Sivartinnguaq Samuelsen. Andreas Johansen ajugaavoq. Taavalu maannakkut angutit inersimasut unammineranni. Kvartfinali pingajuat. Edvard Kruse Qaarsut aamma Minik Møller Platou. Nuumminngaanneersoq. Tassa taakkunani ajorsartut piissaaq. Aap. Tassami ataasiarlutik tamarmik ajorsareernikuupput. Suu. Taamaattumik tassa sukataartariaqarput. Suu. Suu. Malunnarpoq aamma taakku Minik piareersarluartorujorujussuuvoq. Suu. Tassa naligiipput. Ja. Edvard Kruse. Aap. Talerpimmik ajugaavoq. Assoruallatsilaarpasippaa. Suu, kisianni assorooqqaatit tamarmik. Suu. Massakkut saamik talerpik Ivertip ajugaavaa. Allaaneroriaannaavoq una. Suu. Kisianni Ivertip assorujussuaq assagippoq. Taamaappoq. Tassa pujatsiallakkaanni Minik ajugaassaaq. Aap. Taava saamimmi tassa aamma Ivertip ajugaavoq. Suu. Suu. Tassa nukittorsartarfimmik, timigissartarfimmik atuinngikkaluarluni. Aap. Ippassaq qiterlerminnermi ajugaanermi kingorna nassuiaataa malissagaanni. Tassa inuussutissarsiutaaniippoq. Ulluinnarni assani taamatut atortuuai. Aap. Taamaattumik tassa nukik. Nukik. Aap. Suu. Aajukua tassa. Aqqaluaq Geisler, Ilulissat, nunaq illoqarfeqatini unammissavaa Tittu Wille, nunaqqatigiit. Aap. Aap. Aqqaluaq ajugaavoq. Aqqaluaq. Tittu qungujulaannarpoq. Aap. Uani ajugaasup Edvard Kruse unammissavaa. Aqqaluap talerperlu ajugaagamiuk saamerleq qanormita. Aqqaluaq inersimasunut unammeqataangaraluarluni assut aamma nukittuvoq. Suu. Sisooriartortuulaaraluarpoq. Suu. Taamaattorli aamma saamimmik ajugaalluni. Aap. Ala. Suu. Taava angutini utoqqasaani aajuku takusinnaasavut naapertorlugit bronzennanniuttut. Ole Tobiassen talerpianiittoq Qaarsormiuuvoq. Unammissallugu Sivertinnguaq Samuelsen Qasigiannguaniit. Bronzennanniuttut. Angutit inersimasut ingerlaqqittui minutsini pingasuni. Aap. Qasuersilaartussaammata imaallaat iluatsilluaannarlugit ukua. Utoqqasaat bronzennanniuttut takuuk. Aap. Assa. Ai. Aamma. Assorluaqaat. Suu. Ole Tobiassen Qaarsut. Ja. Talerpimmik ajugaavoq, taava maannakkut saamimmeertussanngorput. Sivertinnguaq aamma ukioq manna angutini utoqqasaani unammerlaaraluarluni aamma ajunngitsumik utoqqasaani unammeqataalluartorujussuuvoq. Naligeeqaat. Tassalu Qaarsuninngaanneersoq Ole Tobiassen ajugaavoq. Bronzennalluni. Taava finalertussanngorput. Niels Otto Christensen Ikerasak unammiumaarlugu Elias Jeremiassen Kvist Nuuk. Angutit inersimasut ingerlaqqinniuttut piariaassappat taakku saakkumaarpagut pissanganeqimmata, kisianni soorluuna angutit utoqqasaat finaliat angumerisinnaaleripput. Taamaappoq. Angutit utoqqasaani Elia saamiata tungaani Nuummiut kiateeraanni kiateeraqarpoq, taavalu Niels Otto talerperlermi aappaluttumik kiateeraqarpoq Ikerasammioq. Eqitserissuseq. Aap. Aap. Eqqerissusiunngitsoq. Suu. Assatik isugutaalersilaariarlugit. Aamma soorlu naligiissinnaalluaqisut. Taamaappoq. Timi sananeqaataani qanoq nerinnassuseq apeqqutaaneq ajorami. Aap. Niels Otto ersarilluartumik kalerpoq. Ajugaassutigigaa. Aap. Sakkut saamimmik. Taava angutit inersimasut semifinalimut angunniuttussat aallartilivipput. Ukua soorlu finaliat angumerilaarsinnaagipput. Ila. Saamimmik. Aap. Tassa angutit inersimasut semifinalimut angunniuttut kattornarsat isiginnaassavarput aajuku. Aap. Elia Niels Ottolu. Aap, taamaasilluni. Niels Otto Christensen. Ikerasak. Ajugaavoq. Pissartanngorpoq. Taava assiliivik taava sangutipallattariaqassavarput angutit kvartfinalernerat. Tassa. Aamma pissanganarsinnaaqisoq. Ai. Edvard Kruse. Taavalu Aqqaluaq Geisler. Maannakkut unammisussanngorput. Tassanilu ajugaasoq semifinalernissaminut angutissalluni. Ajorsartorlu tassa piissooq. Edvard Kruse saamerlermiippoq, Aqqaluaq Geisler talerperlermiilluni. Iluamik tigumminissaanik aajukua Claus Nielsenikkut taama Kim Rosingilu malittarisaassanik ilisimaarinnilluarnerpaat ilagivaat. Nunatsinni taamatut Arctic Sportsimi taavalu Dini Gamesimi unammersuartitsisarnermi. Taamaappoq. Taamaattumillu aamma Arctic Winter Gamesertoqartillugu dommeriartoq Aqqaluaq Geisler aammalu Edvard Kruse unammipput. Edvardi talerpimmik ajugaavoq. Taava saamimmik maannakkut unammisussanngorput. Assami isugutannerat panerserluulaariarlugu. Aap. Ai. Saamimmik Aqqaluaq Geisler ajugaavoq, taavalu tassa makitsisoqareerneratigut. Pingajussaq unammisussanngorlutik, taannaqami naligiinnissaa ilimagikummisaarlugu. Suu. Talerpimmi Edvardi ajugaagami. Saamimmik. Aqqaluaq periassalluni toqqaavoq. Talerpimmi. Saamik. Talerpik. Suu. Edvardi immaqa ajugaasimassooq. Makitsinermi. Aap. Edvardi talerpik ajugaagamiuk. Persarissumik ila. Suu. Kisianni sukariakkassinnaa. Siullermeerneq Aallaavigalugu qanoq periarsinnaanani aamma iluarseriarsinnaavaa. Aammali Ivartip ajugaassutigaa kisianni nalunnginnamiuk. Taanna atoqqissinnaallugu. Aap, tikilluartitaarput. Kisianni arlaanni eqquussiuallattoqarsimammat aallaqqaataani tiguneqarpoq. Tassa uani ajugaasoq semifinalimut ingerlassooq. Taava. Edvard Kruse. Edvard Kruse. Aqqaluaq una assaat takujuk. Aap. Iperaaramiuk seeqquminiiginnartussaq niumini. Aap. Taava pissanganermini aamma taanna puigortuutallassimassavaa. Aap. Taamaasilluni Edvard Kruse semifinalimut anguppoq. Massakkut semifinale siulleq. Peter Qujaukitsoq Perry unammissallugu Andreas Johansen Tasiilaq. Peter qanormita uani. Ila. Imaannaanngitsorsuarmik unammigami qungujulaarluni. Assiliisumut qungujulluni. Aap. Antap assorujussuaq, assorujussuaq imminut upperivoq. Suu. Peter Qujaukitsoq Perry. Tassa uani unamminermi semifinali siullermi ajorsartoq finalimut angunnissamini periarfissaqarpoq. Andreas Johansen saamerlermiippoq, Peter Qujaukitsoq Perry talerperlermi. Semifinali siulleq. Angutit inersimasut eqitami unamminerminni. Ukioq manna pissartanngorniutivinnermi finalimut apuutilivippugut. Aap. Piareersarluarput. Assut. Ai. Peter aasiit assiliisumut qungujulluni. Ila. Ai. Talerpik Peter ajugaaffigivaa. Taava Eqitaq illuanut saatilaariarlugu. Maannakkut saamimmeertussanngorput. Massak isumutaarsilaariarlugu. Andreas Johansen, Tasiilaq. Piareersarlutik aallartipput. Talerpimmik Peter Qujaukitsoq Perry ajugaavoq. Semifinale. Ai. Sisoortuulaaraluarpoq. Ila. Peter Qujaukitsoq. Suu. Antap timini kingumut aallartikkaluarpaa. Aap. Taamaattorli Peter finalimut anguppoq, taava massakkut 3 minutsit qaangiuppat semifinali aappaa aallartissooq, uani unammissallutik Andreas Johansen, Tasiilaq, unammissallugu Edvard Kruse, Qaarsut. Tassa maannamut takusinnaasarput naapertorlugu Peter assorujussuarpasinngilaq eqitami. Suu. Ila. Aamma immaqa unammisaani maannamut eqitserinnerpaaq Eva Kruse. Aap. Unammigamiuk qungujulaarluni soorlumi ippassaq aamma qiterlerminnermi Iivarti taamaattartoq. Suu, ila. Taamatut ila unammeriaatsimi imminut upperilluinnaqqinnaarneq taamaakkunarami. Suu. Qiterlerminneq taavalu eqitami unamminermi uani allaaqutigivaa tassa inussat tamarmik eqitami assoroortinneqartarput. Taavalu qiterlerminnermi qiterlik. Ila. Ilumoortumik qiterlerminnermi qiterlik, Iivartip qiterlia naamik nikisitassaaneq ajorpoq. Suu. Aamma Issittormiut unammiuaarmata qiterlerminnermi inissat qulliit pingasut aap sisamat. Nunatsinneersut inissiffigivaat qiterlerminnermi. Taanna aamma pusiis takoqannersorujussuuvoq. Aap, ilumut. Kalaallit tassuunakkut assorujuk inissisimalluarput. Suu. Tassa ukiut ingerlaneranni tassa taakkunani timersuutini Issittormioqatitsinnut unammillerluarneq allaallumi ajugaasalerneq taanna ingerlaruusaarnikuuvoq. Suu. Taamaattumik maannakkut ukiut kingulliit Arctic Winter Gamesertoqartarnerani aalaakkaasumik kalaallit pikkorinnerit akornanni inissittaqattaartarput pingaartumik nukersuunnerit taakku pineqaleraangata. Suu. Taamaammat unammiartortitat Arctic Winter Gamesimi nunat allat kalaallit kikkut aallartitaanersut marsertartorujussuugaat qanoq inissisimasoqarumaarnersut naatsorsoruminartittaramikku. Aap. Kalaallit nukersornikkut inissisimallaqqittorujussuugamik. Eqitaq. Tassa minutsit pingasut soorsilaarnissamut periarfissaatinneqarnikuupput unammissussat tulliit. Andreas Johansen, Tasiilaq, unammissallugu Edvard Kruse, Qaarsut. Taakku ajugaasuat finalimut anngutissaaq. Suu, taamaappoq. Tassa semifinali. Aqqusaartussanngorpaat. Tassa piareerput. Andreas Johansen aamma Edvard Kruse ajugaasoq finalimut anngutissalluni. Peter Qujaukitsoq Peary finalimut anngutereernikuuvoq. Taavalu uani ajorsartoq bronzennattussaavoq. Aap. Tassa bronzennanniunnertaqassanngilaq una double elimination taanna atorneqarmat. Suu. Imminnut eqitaareerput. Tamarmik ujamik qulakkeereerpaat. Suu. Apeqqutaaginnarluni qanoq qalipaateqarumaarnersoq. Taava ullormut timersortartorpalaartumik ileqqorissaarnermullu takutitsisoq tassa toqqarneqartarmat. Ippassaq unnukkut unamminerit naammassineranni Minik Møller Platou. Ja. Nuumminngaanneersoq ippassaq ulloq naallugu unammeriaatsini assigiinngitsuni unammisaqattaarnermi ileqqorissaartutut timersortartorpalaartumik pissuseqartutut akissarsitinneqarpoq. Suu. Semifinale aallartilerpoq. Ai, Andreas Johansen. Andreas, talerpammi ajugaavoq. Assaat tigummilluartorujussuuaa, suu, sisoorpianngilarluunniit. Suu. Ivarti soortilaavissorpaa. Aap. Uanga Ivarti ilimagikumisaaraluarakku. Uangalu, suu. Taamaasilluni Anda tupaallatsitsivoq. Atagumi saamerleq qanoq issanerpoq. Aap, suli pingajussanniartarsinnaapput. Suu. Kisianni malunnarpoq Anda sukataartupilussuuvoq. Suu. Anda tunniutinnianngikkuugami. Aap. Tassami. Anda timaatukkamik. Iperaraluaraa. Suu. Taamaattoq aajuna. Toreertorlu Iverti amugamiuk. Aap. Taamaasilluni Anda finalimut annguppoq. Nummer tre-nngorlunilu Evert Kruse Qaarsut. Minutsit pingasut. Ja. Anersaartulaarsinnaavoq Anda. Ja. Finalimi unammilerpaa aatsaanngormat semifinali siullermi unammisani Peter Qujaukitsoq Peary. Tassani Peter qularnaalluartumik ajugaavoq. Aap. Kisianni sisooriartortuulaarnikuuvoq. Aap. Andamut unamminermini. Suu. Taamaattumik una pingaartumik talerpimmeernera taanna qularnaappallaanngilaq. Aap. Peter Qujaukitsoq Pearykkut Anda Johansenillu unammineranni. Suu. Aamma uani unammini siulleq imaassinnaavoq Anda sukariallaatigiinnaraa sumut killinninni takullugu. Aap. Taamaattumik suli qulakkeerinnittoqanngivippoq. Taamaappoq. Pissanganarpoq Andapajuk Iverti ilimagigaluarakku ajugaassasoq kisianni taamaattoq tassa takuarpoq qanoq unammineq. Ja. Unamminermi unammilluarneq aamma apeqqutaasinnaasarami. Aap. Taava tassa angutit eqitarnermi finalereerpata taava tassa ulloqeqqanerani unikkallalaartoqartussaavoq. Taava uku angutit kingulliullutik ulloqeqqat sioqqullugu, ulloqeqqat siornissaq sioqqullugu unammisuugamik suli qasuersaarnissamut piffissaqarluaramik taamaattumik ukiukinnerminngaanniit aallartillutik naajaaqqataq ataatsip missaani. Aap. Alaskan High Kick unammissutigalugu aallartikkumaarput. Suu. Taakku Peter piareersarujoorpoq. Kisianni tassuuguani finaliummat taanna soorlumi ilungersuutivissorlugu pimoorutivissorlugu pisariaqartitsisoq unammisoq sorliugaluarpalluunniit. Andap timaa kissakkunera maannakkut. Aap. Imaasiallaannassaajunnaarluni. Suu. Aamma timersuutini allani stiffitulli Anda tunniutigiasuunnginnami akersuulluarsinnaanissaa ilimanarpoq. Tassami finale. Finale aallartilerpoq. Isuani isuanut. Aap. Qaanaaq Tasiilaq. Suu. Peqataasut. Najugarisaat najoqqutaralugu. Avanersuarminngaanniit Tunu. Talerpik siulliullugu unammissutigissavaat. Tassa uani eqitami unamminermi nalinginnaasuuvoq talerpimmik unammineq aallartittartoq. Aap. Suu. Pissanganarpoq Andap Peter qanoq assororteriallassaneraa. Suu. Qularnanngilaq unammillernarpaa tassa. Ilaana. Imaat killissaa tikillugu tamarmik assoroorumaarput. Suu. Andreas Johansen saamerlermiippoq, Peter Qujaukitsoq Perry talerperlermi. Eqitami. Anda taakku sekundiullugu piareerpoq. Suu. Assut, assut. Assut. Ala, assut. Sisoortilaarpaa kisianni assoorujoqqaarluni. Suu, aatsaat. Suu. Peter Qujaukitsoq Perry ajugaavoq. Suu. Sisooriartornera unikaallakkaluarpoq. Aap. Peter kinguporsorniarnera Andap unikaallatsikkaluarpaa. Aap. Assaa nukittoq. Suu. Anda akersuulluartupilussuuvoq. Assut. Ukioq manna Piitaq eqitami assut piareersarluarsimanera. Suu. Ersarippoq. Headpoolimilu. Aap, taamaappoq. Unammeqataasa aappaagumut unammilligassartik sumiinnersoq paasivaat. Aap. Tassa. Sikormiullugu. Tamaat, Anda. Tamaat. Anda assoruppoq. Tamaat. Nalingeqaat sisooriartorpoq Piitaq Qujaukitsoq tigummiaava. Ai. Kisiannili ajugaalluni Piitaq Qujaukitsoq Piui eqitarnermi. Ukioq manna pissartanngorpoq ippassaq unnukkut. Ai. Headpoolimi. Ajugaareerluni. Aamma. Tassa ajugaavoq Piitaq Qujaukitsoq Piui sølvinnalluni, Anda Johansen Tasiilaminngaanneersoq. Suu. Bronzinnalluni Edvard Kruse. Maannga. Qaarsuninngaanneersoq. Pilluaqquagut. Suu. Taamaasilluta maanna ulloqeqqanerani unamminerit unikaallammata nalunaaqutaq ataatsip missaata tungaanut maani Nuussuup timersortarfianiit toqqaannartumik aallakaatitsinerput unikaallatsikkallarparput ullumikkut ualimut unammisoqareerpat taava unnugu nalunaaqutaq arfineq-marlunit aamma pakassumminneq unammissutigineqartussaavoq ullumikkut ulloq aamma pissanganartorpassualik ingerlammersorumaarpoq suli maanngaanniit napangiarlalaarpugut. Issittormiut timersuutaanni Arctic Sportsimi nunatsinni unammersuarneq NU maannakkut tassa ingerlaqqissinnaanngorpoq. Ualimmut malinnaaffigisassarput unammeriaaseq taaguuteqarpoq Alaskan High Kick. Taanna atiganeereerpoq, taanna unammeriuseq, Alaskamiut inerisagarivaat aamma ukiorpassuarni siuttuuffigisarnikuullugu Arctic Winter Gamesinut unammisoqartarnerani. Unamminerilli aallartinnginneranni ullaap tungaa unamminermi eqitarnermi uiminnittuusut nukarlerniit utoqqasaat ilanngullugit unammeqataasut uimissaannik tunineqaqqaartussaapput. Taanna naammassineqareerpat taava unammisaqattaarnerit aallarteqqikkumaarlutik. Taava tassa unammisaqattaarnerit aallarteqqippata taakku naammassippata taava taassuma naammassinerani unnukkorsioqatinngilluinnarni nerisoqareerpat taava unnugu unammissutigineqartussaq aamma pissanganarsinnaalluartoq. Tassa pakassumminneq unnugu unammissutigineqartussaavoq. Taava aqagu ullaap tungaa aamma pisarnertut qulit qeqqaninngaanniit unammisaqattaarnerit aallartikkumaarput. Taava tassa uiminnattuusut kikkuunerlutik nalunnginnammassuk taakku uiminnattuusussat piareersarnissaat aqutsiusuninngaanniit maanna piumasarineqaqqammivoq. Tassa ullumikkut ulloq nuannersorujussuarmik aallartinneqarnikuuvoq unamminerit eqqarsaatiginngikkaluarlugit. Kisianni tassa ullaap tungaa qulit qeqqanut unammisaqattaarnerit aallartinnginneranni nipilersuut nipituumik appissinnarlugu unammiaqataasut ammalortunngorlutik tasiorrattorsuullutik nuannisaaqalutik qitillutik ulloq aallartimmassuk aamma misigisaq nuanneq takorannerlunilu. Suu, aamma ippassaq taamatut naggaseramikku. Unammersuarnerit naammassimmata ataatsimoortorsuullutik qittakkamik. Tassa neqitarnermi ujaminnattuusussat piareeriarpata ujaminnaatsitsineq aallartissaaq. Taava massakkut ujaminnaareernerup kingornatigut Alaskan High Kick unammissutigineqartussaq aamma nipaarsaarfiulaartukasiuvoq. Aap. Taava nipaarsaarfioriataarsinnaasarpoq. Suu, Perialersup kissaatigippagu nipaarulluinnartoqarnissaa. Taamaasoqarsinnaavoq. Aammami una arpalersornertaqanngimmat taamaattumik tassa. Suu. Taamatut pisoqartarpoq, ujaminnaatsitsineq aallartippoq. Arnat inuusuttuaqqat. Nukarliit. Suu. Neqitarneranni. Aap. Ujaminnattuusut. Aili Tobiassen, Qaarsut, Kammammi Eliassen, Ikerasak, taavalu Sara Sofia Istak. Taakku tassa ujaminnaavinik agguarneqareermata taava tulliullutik aamma ujaminnaatinneqassapput. Angutit inuusuttuaqqat nukarliit. Ei, paggatsitsipput ilaqutaasut. Nuu. Bronzennattoq. Sølvinnattoq, guldinnattorlu. Ujumissaannik agguarneqassapput. Tassa aamma ilaqutariit arlaqaalukkamik maanga unammisitsisoqarneranut najuukkiartortut, ilai qitornaminnut malinnaajartortut allatigullu. Aammalu maani Nuummeereersut aamma sineriammiit unammiartortunut ilaqutaasut. Maani alakkaallattaapput ilaqutaasut. Aamma siornatigut nunaqqataasimasut alakkaatillattaapput. Suu, taamaappoq. Taava inuusuttuaqqat angajulliit unammineranni. Ilulissaninngaanneersoq, bronzennattoq, Nuumminngaanneersoq, sølvinnalluni, taavalu Ikerasamminngaanneersoq, Maika Kvist, ajugaasuulluni. Tassa Maika assoroorutigivittarnagu pissartanngorpoq uani. Aap. Ila. Unnugu pakassumminni qanoq qaligiiffiutigiumaarnersoq taanna pissanganartorujussuuvoq. Suu, ilumut. Danny Clausen Ilulissaninngaanneersoq angutini inuusuttuaqqani angajullerni bronzennappoq. Nummer 2-nngorluni Aqqalu Lukassen Ilulissaninngaanneersoq. Thomassen, Ikerasamminngaanneersoq. Mads Thomassen. Tupaallatsitsilaavissorput tassani finalemi. Suu. Aamma tupinnanngitsumik nuannaartorujussuuvoq. Suu. Atattarinnginnami Aqqalu amuaa. Aap. Ila. Suu. Suu. Aamma qallatsitsisoqarpoq. Ikerasammiut nuannaaqigamik. Suu. Mads Mathiassenip ilaqutai. Qallatsitsinnguatsiarput. Arnat utoqqasaat. Unammineranni Pia Fleischer. Nuumminngaanneersoq. Bronzennappoq. Nummer to-nngorluni. Maria Ringsted, Nuuk. Pissartanngortuallu. 60 sinnerlugit ukioqaraluarluni Regine Tobiassen, Qaarsut. Aatsaat paggassimasut ilaata takutippai 200 kroner marluk pinnattaasimallu. Assa. Assa. Uanga ikunnalaarallarlunga. Uanga aamma. Tassa. Kalaaliussutsitta ileqqut ilaat ilaa. Aap. Ole Tobiassen, Qaarsut. Angutit utoqqasaat unammineranni bronzennattoq. Elias Jeremiassen Kvist, Nuuk, sølvinnattoq. Kingornalu Niels Otto. Niels Otto Christensen, aap. Ikerasak. Utoqqasaat pereermata taava arnat inersimasut. Unammineranni uaminnattuusussat sassartineqassapput. Sara Sofia Amundsen Ikerasamminngaanneersoq bronzennappoq. Sølvinnalluni Pete Rasmussen Uummannaq. Taakku Tobiassen Qaarsuninngaanneersoq. Ajugaasuuvoq. Ajorsartinneqanngivilluni tallimariaq unamminermini pissartanngorpoq. Taava aamma aaka assimik ujamissaqarpoq. Assut Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiata tunniuttagaa Tuukkaq aamma pissarsiarivaa. Angutit inersimasut unammineranni. Bronzennappoq Eva Kruse Qaarsuninngaanneersoq. Unammissuataaqaaq aamma. Suu, taanna. Sølvinnalluni Andreas Johansen. Tasiilaminngaanneersoq, suu. Tasiilamut nuunnikuuvoq. Tupaallatsilaavippoq Anta. Suu. Ajugaasuulluni Peter Qujaukitsoq Peri. Qaanaaminngaanneersoq. Peter aappassaa tuukkannaqaaq. Suu. Unamminerit, unammersuarnerit naammassippata, qanormita. Ilaqqassanerlugit illunik tulliuttuni. Ila. Ultimik Arctic Sport Greenlandip niumiliuttagaamik pissarsinermut saniatigut Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiata tunniuttagaa Tuukkaq nuannaaneqaqaaq aamma. Suu, assut. Angerlamut utileruni overvægteqassagunik takunnassanngilaq. Tassa unamminerit tulliuttut taamaasillutik piareersarfigineqarsinnaanngorput. Joo. Alaskan High Kick unammissutigineqassammat. Taava tassa nukarliit 2009-minngaanniit 13 ilanngullugu inunngortuupput. Taakkua tassa ukiualunnik nikingaagamik nukarlerniit angajullernut. Taamaattumik aamma angissutsimikkut taakku aamma nikingatitilaarsinnaapput. Tassani angissuseq apeqqutaaqataasinnaavoq. Kisiannili aamma siornatigut takusaqarparput. Anginngikkaluit imminnerminniit anginerit angusaanniit qaffasinnerusumik periarsinnaasartut tassani eqaalluinnartut pikungangaatsiakasik isimmitseriaanngikkunik tukerseriaasinnaasarami. Joo. Tassami ila ukua periarnerit assigiinnaajorput ilaasa isimmeriartarpaat ilaasa aluminnik tangialaaginnarlugu pikkorilluinnartut. Joo, ilumut. Aamma tassani teknikkimiittorujussuugami. Suu. Angissuseq apeqqutaaginnartarpoq teknikkigissusermiittarpoq. Kisianni taava teknikkigissuinnaaleraangamik angissuseq apeqqutaaleriataartarpoq. Aap. Taava tassa niviarsiaqqani unammeqataasussatut nalunaarutigineqartut tassaapput Ivinnguaq Egede Attu, Ina Rikardsen Attu, Nuunu Dorthe Berthelsen Sarfannguit, Mininnguaq Thorning Uummannaq, Randi Zeeb Sigurdsen Ikerasak, Rosa Christensen Ikerasak, Kiva Trolle Ikerasak, Kammammi Eliassen Ikerasak, kiisalu Nina Nielsen Sigurdsen Ikerasak. Aap. Nukappiaqqat amerlanerulaarput. Nukappiaqqat nukarlerni tassa 2009-minngaanniit 13 ilanngullugu inunngortut. Alaskan High Kickimi unammeqataasussat nalunaarutigineqartut tassaapput Qillaq Jonathansen Sarfannguit, Nukakkuluk Nathansen Sarfannguit, Nuka Kvist Uummannaq, Inunnguaq Amussen Uummannaq, Miki Rosbach Ikerasak, Nuka Peter Thomassen Ikerasak, Inutsiaq Kortsen Ilulissat, Brian Tobiassen Ilulissat, Michael S. Rasmussen Ilulissat, Miki Nuka Eliassen Nuuk, Ivik Semsen Nuuk, Apollo Bajari Nuuk, Carl Zeeb Qasigiannguit, Filemon Samuelsen Qasigiannguit, kiisalu Avanersuarmiortaat Qaanaaminngaanniit Brian Ivik. Taava tassa dommerit unammeqataasussanut aggersaallutik maannakkut tassa nassuiaateqartussanngorput. Kim Rosing, Bolette Steenskov kiisalu Jensine Tobiassen. Jensine Tobiassen taakku niviarsiaqqat unammineranni taakkuupput nakkutilliisussat. Taamaalluni aamma isit arlariit taamatut nakkutilliileraangata. Taamaalluni aamma kukkusumik naliliisoqannginnissaa ilimanannginnerulersarami. Suu, taama. Nalorniguni sanilineq aperisinnaavaa. Aap. Taava aamma takoreerparput ulluni siuliini nalornivissortoqarpat imaluunniit unammersuarnermi akisussaanerpaasoq arlaannik takusaqarsimaguni ippigisaminik. Uku dommerit natermiittut saniatigut. Aamma dommeri unammersuarnermi akisussaanerpaasoq akuliussinnaatitaavoq. Arlaannik malittarisassat tungaatigut malinnittoqarneranik ippinnartoqajataarsimassappat. Suu. Tassa uani Arctic Sports taavalu Dene Games immikkut marlunnik aqutsisuuneqarput. Arctic Sports sinnerlugu aqutsisuunerivaat Alfred Lindenhann, Taavalu Deni Gamesimi aqutsisuunerpaalluni Claus Nielsen. Aamma uani unammeriaatsimi maluginiagassat arlaqaaluttut maluginiagassaasaramik, taamaammat dommerit assigiinngitsut pingasuukkajuttarput nalinginnaasumik, tamarmik immikkulluinnaq maluginiagaqartunik. Taava tassaajuna Regina. Aap, Jensina Tobiassen. Jensina Tobiassenip nassuiarpaa isigak. Suu. Qanoq tigummineqassanersoq. Taavalu tassa apersimassutaasoq assak ataasiinnaasussaavoq. Suu. Aammami assaap aappaata isigak tigummisussaagamiuk. Aap. Taava tappinnga eqqoriagaq eqqoreraanni timip sinnera suli tunngitsoq isigak tussaaq. Suu. Isigak kisimi aamma taanna tuttussaavoq. Sinneri allat attuutissappata periarneq atortussaatinneqassanngilaq. Periarnerit pingasuusarput, portussuseq ataaseq tukerniaraanni periarfissat pingasuusarput. Niviarsiaqqat kissassernerminni 70 centimeteri aallartiffigigallassavaat, unamminerillu aallarteriarpata 85 centimeter. Ja. Unammissutigilerumaarlugu. Nukappiaqqat 2009-minngaanniit 13 ilanngullugu inunngortut kissassernerminni 80 centimeter misileqarumaarpaat, taavalu unamminerit aallarteriarpata 95 centimeter aallartiffigalugu unammilerumaarlutik. Taava tassa taama amerlatigitillugu taama centimeterit qullariassutaasartut taama aalajangersimasumik malittarisassaqarput. Taamaappoq tassa tallimat sinnerlugit amerlassuseqarsimagaangata periarneq ataaseq tallimanik amerlanerusimappata ungasissuseq 10 centimeterimik qaffaallannertinneqartarpoq. Taava tallimat ataallugit amerlassuseqaleraangata 5 centimeterimik qaffaallanneqalertarpoq. Taava taamatuttaaq periarnermi piffissarititaasoq amerlasuutigaangamik tallimat sinnersimagaangamikkit 90 sekundimik tukerseriarnissaminnut tukerseriarneq ataaseq periarfissaqartarpoq. Taava ikilinerminni tallimat inorlugit amerlassuseqaleraangamik 3 minuttikkaalertarpoq. Aap. Ja. Taamaammat aamma timip qasuallaannginnissaa anguniaraanni tukerseriarneq siullermi tukersiniarneq anguniarneqartarpoq. Aamma inissinniunnermi tukersinermi uniornerit aamma taakku kinguneqariataarsinnaasarmata, ukua unammisartut uniorsinaveersaarlutik tukersiniarnermik sungiusartarput. Naligiilluinnartoqartillugu unioriataarnerit taakku pingaaruteqalersinnaasaramik. Una portussutsip eqqorneqareersup qullaallannera centimeterinik qulinik annertussuseqartoq taanna qularnanngilaq qullaaneri siulliit. Taakkua malugineqangaatsiartarumaarpoq. Suu. Taamaattumik ukunani portussutsini siullerninngaanniit ingerlariaqqileruni malugiumaarpaat, malugineqarumaarpoq. Suu. Ukua centimeterinik qulinik qaffaallaanerni ilanngartiteriataartarput, makku sungiusalerlaat ippigiartortarpaat, taavalu ukua sungiussilluarsimasut sungiussilluarsimariaraangamik ajornaquteqartippallaartanngilaat. Niviarsiaqqani aamma uani maluginiagassat ilaanniipput, tassa Randi Sigurdsen Ikerasak, taanna aamma Arctic Winter Gamesimi angusarissaarluinnartoq ilaanniikkami. Isimmitseriaatsini pissittarnernilu pikkorittorujussuugami. Suu, taamaappoq. Taakku immikkut maluginiagassanut ilaavoq Randi Sigurdsen. Kisianni inuusuttuaqqani nukarlerni ukiuni tulliuttuni aappaagu 2024-mi unammiartortoqartussaavoq. Tassami allat aamma peqataassammata kikkut allat maluginiagassaajumaarnersut. Suu. Aamma maannakkut maannamiit taamatut maluginiaaneq aallartereerpoq, tassami naluarput NU 2024 ukiup qanoq-ilinerani aappaagu piumaarnersoq, Arctic Winter Games sioqqullugu pissanersoq. Imaluunniit tamanna kingoqqullugu piumaarnersoq. Suu. Taamaattumik una pisoq tassaaginnariaavoq Arctic Winter Games sioqqullugu amerlasuut unammeqatigiinneranni maluginiarneqarfissamik periarfissaq kingulleq. Suu. Taamaattumik aajuna tassa unammineq aallartilerpoq. Misileraareerput niviarsiaqqat nukarliit. Nukappiaqqat aamma misileraanerat maannakkut aatsaat aallartilerpoq. Siulliulluunniit periassaaq Ivinnguaq Egede Attuminngaanneersoq. Ivinnguup periagassaa 85 centimeteriuvoq. Unamminerit uani marlunni paaninut avinneqarnikuupput. Aappaatungaani, aappaani nukappiaqqat unammisinneqarput. Taavalu paani aappaani niviarsiaqqat unammisinneqarlutik. Siulleq iluatsinngilaq, suli marloriarluni periarsinnaavoq. Tassa uani aamma maluginiagassaavoq unammisut dommerit sungiusaasut kikkut tamarmik ikioqatigiillutik perialersut sapinngisamik pitsaanerpaamik killiffeqartinniarlugit ikiuuttarput. Suu. Siunnersuisarput. Taamaappoq soorlu aatsaannguaq una periartup inulaannguarlugu periarami taava dommeriata siunnersorpaa qanoq iliorluni pitsaanerussanersoq. Aajuna Qasiaq Langep nunaqqatiginngikkaluarlugu Ikerasammiup Attormiu. Suu. Aajuna ikioriartulaarpaa siunnersulaarlugu. Aajuna immaqa inissisimaffiit allanngulaalaaruni imaassinnaavoq portuneqagugaa. Suu. Periarnerit pingajuat. Ivinnguaq Egede.